So, yun guys. Magda-download po tayo ng ATA injector para sa ML. Hindi po kayo mapabandon. So, start na po tayo. Punta po tayo sa Chrome natin. Chrome. Yan po. At i-search natin. ATA. Ito yun. Lumabas na agad. Ito, search nyo to. ATA injector in ML pre-download. Yan. Just click na natin. So, scroll lang natin. Ito yun. ATA MLBG Changer App Download latest version 3.02 for Android. Yo, pindutin na natin. Yan. Ayan na po, ATA. So, ito po pindutin natin. Scroll natin to. Ito makikita nyo. Yan. So, ayan. Hintayin nyo lang po tong number na po yan na gumagana. Yan. So, may lalabas po dyan na, ayan, download. Yan. Tapos kapag na-download nyo na po yan, saan po kasi na-download ko na, kaya kakancel ko na lang. Pag na-download nyo na po, mag-back na po kayo. Yan. At kapag na-install nyo na, ayan na po yan. Ayan po itsura. So, buksan na po natin. Ayan po. Kailangan po yan ng wifi. Wait lang po. Got it. Ayan po. Wala po yung password. Ayan po. Nabak po. Ayan po. So, ayan na po. Ayan po yun. So, ayan. Ayan po. Ayan. So, ayan po. Analog. Hero. Loading text. Ayan. Pinutin po natin yan. Ayan. Ayan. Ayan po ng mga loading kapag magbubukas po kayo ng ML. Ayan. Yan. Yan po. Tapos po, ito po ng map. Skin. Yan po. Skin changer. Yan. Yan. Kunwari po. Angela. Yan. Main ko po yan. Yan. Customize. Ayan. Ayan po ang skin niya. Yan. Madami po yan. So, diyan na po nagtatapos. Salamat. Thank you po. At, subscribe na rin po. At, pinutin na rin po ang notification bell. At, so, bye-bye.